estudios patológicos. Los estertores secos dan indicios de obstrucción. Si ésta se da a nivel nasal o laríngeo, se da cornaje y estridor respectivamente. Si la obstrucción se da a nivel alveolar, se auscultan sibilancias, predominantemente expiratorias. Si la obstrucción se da a nivel de la tráquea y bronquios fuentes, se ausculta roncus, que se escuchan tanto en inspiración como expiración. Por otro lado, están los estertores húmedos. Se originan por la presencia de líquido en bronquios o alvéolos. Son intermitentes y predominantemente de la inspiración. Están los crepitantes, que se dan al final de la inspiración. Y los subcrepitantes, que se presentan en ambos tiempos respiratorios y desaparecen con la tos.